Dear Diary, viral kadya si Gabriel Go tungod sa anang suspension. Bangud kuno, kung turukun mo ang balita, ginapagwa nanda nga ang ana nga suspension because nga ana nga pag-apprehend sa atong teacher nga wara ti helmet. Ginapagwa nanda nga ginpakahian na kuno atong teacher sa may video. Pero medyo misleading gawa ra nga balita, no, para kanakun. Kay ang anang suspension is not because kang pag-apprehend na sa may teacher. No, kung turukun mo ang video, sa akun nga opinyon, wara man to ti pangbastos, no. Sakto man ang ana ginahambal mo, "Don't do the crime if you can't do the time," di bala? Dapat ginpinsar mo ra anay nga sala gali ang ginaobra mo, tapos mapaluoy-luoy kaw nga indi pag-post ang imo nga video nga nakasala kaw, mapaluoy-luoy kaw. Ti, sakto man na, sakto ra, naga-agree ko kato kay Gabriel Go. No, don't do the crime if you can't do the time. Ti, man-an mo nga wara kaw ti helmet, dakpan kaw, i-post kaw sa social media, ti mamay mo lang eh, sala mo mo. Ti para kanakun, gani ang sala dya kara. Ang sala lang gid ni Gabriel Go. Tungod nga gin-violate na ang policy kang MMDA nga bawal mag-post kang official business kang MMDA sa anda nga personal nga page. Amo ra ang main na nga sala. Pero ginapagwa man ka media nga ginbastos na kuno ang teacher. Ti pero bukun ti amo ra ang main nga reason. Part lang ra kang reason tana kay ti siyempre nag-involve ra man ang mga party list kang teachers. Ti siyempre may pressure na rin sa ano, you know, sa mga politiko. Nag-involve ra mga politiko. Ti amo ra nga no choice man si MMDA nga i-suspend gid man tuod si Gabriel Go. Kay ti gin-violate na gid man mong darwa ka bagay, darwa ka bagay gin-violate na. Number one nga gin-violate, amo ang internal policy kang MMDA nga bawal mag-post kang official operation sa imo nga personal account. Amo ra ang number one nga sala. Number two nga sala, sa may video, naghambal ang teacher nga to nga, "Sir, indi lang pag-record, indi lang pag-post." Tapos ginhambal ni Go nga, "Sige lang kay naka-blurred man ang pungyahun mo." Unfortunately, ang freedom of the press does not, bukun ti equal kay ti ang official capacity kato ni Gabriel Go ay state agent tana mong. So, indi tana maka-claim kang freedom of the press. Kay tungod nga empleyado ikaw ka government, state agent ikaw, ang bound ikaw sa imo nga oath, sa imong office. Ang lain ang tawag kita rin, lain ang expectation kanimo tungod nga state agent ikaw. Lain kon state agent, lain man kon private nga person. Since nga state agent ikaw, bound ikaw sa Data Privacy Act. Paghambal kang teacher nga, "Sir, indi lang na pag-i-post, indi lang ko pag-record, indi ko pag-i-post." Garing ti gin-ignore to ni Go. Ti amo ra ang second na nga sala. Tungod kay ti state agent ikaw mo. Ti karon, masulod tana sa public shaming ang ginubo kay naghambal run tong teacher nga indi tana pag-i-publish, gin-publish na gyapon. Tapos, kung turukun mo kamayad ang video, bukun pa ti 100% solid ang obra na kay medyo may split second didto mong sa video nga makita mo ang pungyahun kang teacher. Ti, he did not do a good job, no, sa protecting ang privacy kang amo to nga teacher. Karon, dapat kang ginobra ni Go, kon gusto na gid man, dapat nag-partner tana sa sangka independent vlogger ukon sangka media outlet. Kay kung independent vlogger run tana kato nga nag-post, ukon media outlet, may freedom of the press run. Biskan i-post mo pa karon to ang pungyahun kang teacher nga to, no choice tana, indi tana ka-sue kanimo, indi na kaw madara sa korte nga invasion of privacy, kay it's a public setting. No, nagwa ka mong, kung gusto mo nga Kung gusto na raad to nga iproteksyonan ang ana nga pangyahun, dapat nagsuksok tana ka helmet, di ba? Full face. Ti garing gani, wara tana gani nagsuksok ka helmet. Ti kit-anan na pangyahun na. Ti imo sala eh, kay ang privacy, dapat ikaw eh ang nagahimo ka privacy. Kung man-an mo nga private ra, private information mo, ikaw kara ma-protect. Dapat kita maproteksyon kang atun nga private information. Indi man pwede karon nga malagaw-lagaw ko sa may public setting, tapos kon mahambal ko nga, "Oy, indi nyo ko pagturuka. Ay, private dya ang pangyahun ko, indi nyo ko pagturuka." Indi pwede ra. Kung gusto mo nga indi makita pangyahun mo, paggwa mo, suksok ka mask. Para indi ka makilala, di ba? Amo tana ra, you have to create privacy. Kung karon kung nagalagaw-lagaw timo to nga nagagwa ang bank account number mo, kag ginaamo-amo mo kara ATM card mo, ti imo sala ra. Kay ginapakita mo sa tanan mo, dapat proteksyonan mo ang imo nga information. Indi kon nga ang iba nga tawo ang maproteksyon ka information mo. Ang proteksyon dapat maumpisa kanimo. So, you have no expectation of privacy in public, let's put it that way. Ti, pero, amo to ra daad ang ginobra ni Gabriel Go from the very beginning. Nga dapat nag-partner tana sa independent vlogger kag media outlet, kag amo tong independent vlogger kag media outlet, amo tong ma-post kang ana nga mga apprehensions sa may online. Kay ang lesson niya kara sa tanan nga mga state agents nga gusto nyo mag-public service announcement, amo ra obrahun nyo, ma-partner kamo sa mga independent vloggers or media outlet. Available man ako kung gusto nyo. Kontakun nyo lang ko. Ako ma-video, ako ma-post. Para nga indi tinyo ma-in-trouble, indi mag-violate kang inyo nga internal policy. Kontakun nyo ko, "Sir, ikaw bi dya video, ikaw post sa imo channel. Kay gusto namun magpamaan sa publiko nga sala dyang ginaobra nanda nga amo dya." Pareho bala ra ka mga ginapang-post ko nga counterflow parking, nga amo bala ra, improper right turn, improper left turn, amo na bala. Ti, kontakun nyo lang ko eh. Para nga indi kamo ma-in-trouble, indi matabo kaninyo ang matabo kay Go. Or kontakun nyo ang inyo nga favorite nga mga vlogger dyan, para sanda ma-post, para nga indi kamo ma-in-trouble. Okie dokie. Amo lang na.